Kei te whakanui te kōhanga reo mātāmua o ngā kōhanga reo katoa o te Raki Paewhenua i tōna huritau 30. Mai te tau 83 kua noho te kōhanga reo o ngā pihi o te purapura pai hei pou o te kaupapa whakaora i te reo Māori. Koia anō hoki te wāhi i whānau mai ai te tohu o te kōhanga reo. He mātāmua, he kaiurumi i te reo me ōna tikanga, koia tēnei ko te kōhanga reo o ngā pihi o Te Purapura Pai kua eke ki tōna 30 tau. He rā whakahirahira tēnei. Neke atu i te 200 tāngata i whakakao mai ki te whakanui i te kaupapa, mai ngā kōhanga e whā tae atu ki te kura kaupapa Māori anake i te rohe. Kei te tukuna ētahi o nā kōhanga reo o rātou tamariki ki tō mātou kura, nō reira kei konei mātou te teina hei tautoko te tuakana. He ara roa, he ara pakeke anō hoki kua takahia e te kōhanga nei, mai i tōna ōroko tīmatanga i te tau 83. Oh, ka tino hiki te wairua i te kite atu ko ngā tamariki e korikori haere nei, ka whakaaro atu i tētahi wā, E tokowaru noa iho a mātou tamariki i te kōhanga reo. Ināianei e ū ana te rārangi tamariki o te kōhanga reo nei ki waenga i te 30 me te 35. He mea nui tēnei mōku nā te mea i kuraina au i tēnei kōhanga reo, nāianei kei konei taku tamaiti. Um, tatia ki te huri ki te tau rima, ai, nō reira um, he mea nui tēnei mā, mā tōku whānau hoki. Ko tētahi take nui kua puta te rongo mō tēnei kōhanga reo ko te tohu matua o te kōhanga reo. He kaupapa i āta whakaarohia e ngā whānau i roto i tēnei o ngā whare Te Purapura Pai i ngā tau 30 ki muri. I taua wā tonu ka puta te kōrero a te poari. E rapu ana hoki rātou i tētahi. Ka tū mai he whakataetae, kia tukua atu tētahi tohu mā rātou kia kite ko tēhea te mea pai. Ana, oti ake ko tēnei. E whai ana te kōhanga nei kia whakahoungia tō rātou whare, kia mārō tonu ai te tū a ngā tau 30 kei mua. Oriini Tīpene-Leach, Te Karere.